belai kino tinini jorao bo ang norokno lamsogoi naharo जों tini 4 semester अबनति जों tini class khlailaiano 4 semester ni bisingo unit 2 ni bisingo no kothoma besa thaisa khagjak mahajon kusu abo thangnai salrogo bo ang YouTube class khlaiken rok abono bo naidi beskangni norokni amjok mung tongmani bo a kothoma besani sungmung rokno srai ke sawi mannani eba norok soi nangmani phirok mung rei manani hinkangkai thangnania class khlaijak video no bo norok nainani nangnai tai tini hinkai ang norokno unit 2 ni mahajon kusu kothoma besa tongmani no renai kok khaito जों o unit 2 ni joto dongmani kothoma besa rokno जों bebak no class khlailai bekha piaba sung simi rujagya kho aboni bagai o jorawono norokni nangai tongmani hinai ang kha klayo aboni bagai tabuk ang norokno runani bagai ang tiar mangkha tamkhe mujunardi जों unit 2 o kothoma besa thaibri manma rokni bisingo thaisa tongo hathai rai abo nogendro jomatia we sijak tei thaisa tongo choba kaisani ulo abo khai semlal deborma bai sijak kothoma besa tei thaisa tongo smai abo bahaino seikrung binoy deborma bai sijak na khrai mungui kaisa bijabo abo sapok jago tei kaisa hangkai tinini mahajon kusu kothoma besa obo toksa hakaya mungui bini bijab kangsa tongo 2006 bisiwo sapogoi karijak mani o bijab bisingo no mahajon kusu kothoma besa tongo ang abo normi screen no siyoi runai tai poriwi bo khnari wano norok obono khata kolom nawoi seinargnani bagai saitokdi oborok beskangni amjok mungrogo phainani phaimano dai srungno kahamkai norok srungdi tai kaisa hangka mahajon kothoma besano ti ang norokno class khlaijak kaini kaikhamno tongo YouTube o norok baksa naikina tai baksa kai naya khuna norok abono bo nai pailadi aboni bisingtui sini o semester o joto syllabus tongmani unit 1 unit 2 unit 3 unit 4 oroni bisingo norokni college o je class angui paijak a angui paijak ni simino norokni amjok mung naharjaknai online class test khlaioi abon bagai o jorao norokni bagai belai khaino nangai tongo bo hai class rok abo haino wan subino ang norokni thani o video no tun hornani bagai ang o jorao norok bai baksa ang nukjak phaimani norok tebo saimana musungkhai eba sia ngai tongkhangkai norok sahordi comment ni bisingtui ang norni comment nukma bisingtui beskang salo tebo nangai tongma rokno renani bagai ang saitok nai tabuk ang norni screen o riwi rinai mahajon kusu kothoma besa bahai kai butui kai bojagao sabobai seijaka tayo kothoma besa bisingo bobahai sungrok angiman ang abono tiyei kisisa sungmung senamka norokni bagai tabuk abo ang norokni screen no tabuk phunugoi rinai norok abono naidi tai sui nardi toksa hakaya o bijab kaisa kothoma besa obono suinai angkha otul deborma puila karima Februari 2006 tai o bijabno karinai angkha hasukni khorang publisher
कृष्णनगर आगरतला बिजाबनो याफारि सैखा सैनायनो कथमा खोनारोनाय आसै आसु संनो याफारै बिजाबो तंमा कथमा बोसारक ओंखा ककय मांखं इन्जिनियार कावाली माहाजन कुसु तक्सा हाकाया केप्टेन रांगला खागलाय बातायमुं ताबुकदै सिगाङाव नरकनि स्क्रिनाव रोजाक बिजाबनि बुमुल हंखाय अबहाय ताइसिनि 4 सेमिस्टारनि सिलेबास अ बिजाब बिसिनि कथमा बोसा थाइसा दाजाकमानि आबो अंखा माहाजन कुसु जों दिनै अ माहाजन कुसु कथमा बोसा बिसिङो तंमानि कक बोतां रकनि सोंमुंनो तै जों दिनै सालायनाय आवनो तैनो जों बिसिंनि बबहाय सोंमुं रक आमजक फायमान जों आवनो तैयै वानसुक लायै सैलायानो नरकनो आं कयनाय सैकं यागना नि बागै बेबाक तियार खायै आसकनानि बागै महाजन कुसु कथमा बोसा सैनाय साबो अतुल देबबर्मा महाजन कुसु कथमा बोसानो ब बिजाबो सैजाखा तक्सा हाकाया कथमा बोसा ब बिसिवो सैजाक आबो हनखे 2006 बिसिवो तक्सा हाकाया कथमा बिजाबो काइबोसो कथमा तं रतंगो थाई सिसा 2006 बिसिवो डॉक्टर अतुल सकाट मानमा अंखा राधा मोहन ठाकुर स्मृति सकाट 2006 आबो 19 जानुवारी ककबरक साल पालाइमा पान्दाव बनो बरम रोजागो डॉक्टर अतुल देबबर्मा आसाइमा थाई अंखा तेलियामुरानि ब्रह्मचरा कामी ब आसाइखा 1966 डिसेम्बर तालो महाजन कुसुनि मुं तामो हुसुंफा अंखा हुसुंनि बुफा एबा महाजननो हुसुंफा होनजागो मुसुंफा अंखा हुसुं एबा मुसुंनि बुफा एबाखाय हुसुंनि बोस्ला हुकबा याकारै हाबा जाना बागै साबो खेतो पान्थर सोनामना चेंखा आबो हनके हुसुंफानो हुकबा याकारै हाबा जाना बागै खेतो पान्थर सोनामना चेंमानि महाजन कुसु कथमा बोसा बिसिंगो स्राय के सैजाक नुगै मानु थैना सिगां हुसुंफा बोस्लानो बोसोक जागा याफारै गोलांखा आबो अंखा द्रुन गोनोनि सोलाय गोबां तै थाइपं थाइसुक बागान रबो दंगो द्रुन काइसा 32 कानियो गलायु खापका जरा उतला कख्लायमानो साबो मिसि बाई सोबाइख्या हुसुंफानो खापका जरा उतला कख्लायमानो मिसि बायै सोबायनाय हुसुंफा हाबा खलायके बिहिक तामो खलाय
kothoma bwsa bisingo nugo husungpha haba khlaikhe bihik hinkhe huk khlaio. Husungni mung tamni bagwi husungna rwkjak. Husungo achaio hinui husungni bumung husungna rwkjago. Afurni simino buma buphani mung husungpha hinui borok rok bai sinijago. Husungphani uansukma wngkha kamini kubun borokni slai juda. Twyma twi tori kosogwi thangpuru bebak manui khama phasing kosogwi twilango. Baksa kosogya sakao toksao abo haino husungphani uansukmung kamini kubun borokni slai juda tei ulta uansukmung nukjago. Bini uansukmung kuthuk nono o kothoma bwsao kaham khe phunuknani bagwi saitok jakha. Mahajan kusu kothoma bwsao bo kamini mung khurchajak kha warai kamini mung khurchajak tongo. Warai awarni ha saboni yago bangmaswk tei khoroksani yago phano bangya. Abo hwnkhe husungphani yagono jotoni slai warai awarni ha bango. Aboni bagwi bo bui bai mahajan hinui mung pharjago. I kamio bo hai mwtwi mung mannai tei kwrwi. O kok bwtango saboni kok sajak. Mahajan eba husungphani kokno oro sajago. Husungpha bahaikhe thwijak ha. Masing satung tunglulugo awang sokrang chawi twi kangjagwi jefuru twi yafaro afuru langma chowi thango. Abo haikhai husungpha eba mahajan thwi thangjamani kothoma bwsao swijak mano. Mahajani bekereng borok khibiwi kha abo wngkha Kolikata khibiwi tai goya kasio thangwi pholabomkhor pharikao kha bwsla husung. Nung hai kok kwrwng tongwi no tini mai monchi rohornai yoksiu. O kok bwtang sabono sa. O kok bwtang sanai wngkha mahajan eba husung bo saka Satish Sarkar no. Sabo musungphani yakungo kwpal phwnangwi khulumwi ongkhorlang Satish Sarkar. Kuwani twi se ranwi manba oro buksa khaijak nokni chuwak ranwi manya. Buksao tamo asuknai husungphani. Kuwani twi se ranwi manba husungphani nokni chuwak ranwi manya. Obo haikhaino bisingo bwtang bai bwtang swngmung achaio norok kothoma bwsano kaham khe swrungdi saimandi. Abo bai kwbangma swngmung rok phainai tei kaisa ang norokno koina musungma khai thangnai class rogo ang mahajan kusu kothoma bwsano twiwi khlaimani tongo YouTube o. Norok abono bo kisa philui nalaidi abo bai norok srai wngwi thangano. Husungni chuwak nungmani jora wngkha kothoma bwsao nugo bo jora kwnui o simi nungo. Kaisa khe sal thangkhe tei kaisa hwnkhe sal kakhe. Phiya phungni simi sarikni simi phung bufuru seng bufuru pai sia jefuru pano bono kephek mangno nugo. Satish bahaikhe musungphani khano slak saka dudo twi sijak khai sapuljagwi thangtwi musungphani khao Satish hapka. Nini yakung matangkhe mwtai kwthang tangma bai baksa wngwu. O kok sanai sabo tei sabono sa hinkhe o kok sanai wngkha Satish Sarkar tei bo saka musungpha eba husungno o kokno sao. Khum babraio piya lari rok berengyatwi tabuk husungphano berengnai kwrwi kha. Abo hai wngnai
buksawo abo asuknai nainekhi nugo jephru husungphani rang ri chabaya nangbaya tongo afru bini nogo bini logio borok kaia phia afru bono bera kisigo punrok sak swndarjak thoktui swndarjak thokjak baikha tabuk khai bono berengnai kwrwikha tei kaisa kai rang puisa khai ang ani ma phano se puichu thangya o kok sabo sanai Satish sao bo musung phano sao musung pha jephru bini thanio rang neira sak naijaknani bagui solok sano musung phani paitha kaisa musung ma wngkha bini haono kasto khlaijaknani phia abo phano bo paithago manliya Satish bai bebakno seproi eba kosogoi thangbaikha nung boroni rangmanui ano hospital tlangna nai o kok sanai sabo o kok sanai wngkha musung pha eba husung jephru bo hospital o sak naijaknani bagui rang puisa kwrwi wngui tongo a jorao no o kok bihik no sao tini asuk no ongnai